Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Vídeo ba ohin loron nian, ha'u sei hatán imi-nia perguntas husi Instagram. Ba imi sira ne'ebé seidauk subscribe, bele subscribe. Ba imi sira ne'ebé subscribe ona, thank you so much. Tanba imi-nia perguntas barak loos, ha'u bele hatán de'it imi-nia perguntas langsung, guys. Guys, I am nervous, tanba agora daudaun ha'u resposta imi-nia perguntas, ha'u-nia doben tuur sorin hela, so. Oke, guys. Oke, perguntas primeiru, husi alin It's Nevia dehan, "Long time no see with half heart. Agora sente kontente loos tan ona?" Sin. Ha'u kontente i nia mós kontente tanba durante ami la hasoru malu hampir lo fulan tinan rua. Foin mak bele hasoru malu fali, guys. So, apresia, agradese tebes. Oke, next husi Vinha do Rosário dehan, "Babe, quarantine ka lae?" No. So momentu ami mai iha US ne'e, ami presiza de'it mak hatudu de'it negative PCR test. So ami antes mai ne'e halo tiha ona PCR test i depois ami kaer all the way here. Depois hatudu de'it ida-ne'e loos ona ita mai ita-nia fatin. Husi alin Gui Marada dehan, "Sis, how we can go to study in America?" Oke, oinsá atu mai estuda iha Amérika ne'e, iha maneira oioin, ida mak bele liuhusi bolsa estudu, ida bele liuhusi família mak selu, ou liuhusi sponsor balun husi US, ka iha ne'ebé de'it, mas ida baratu liu ne'e, liuhusi bolsa estudu. Oke, agora tuirmai husi alin Vero dehan, mai atu kaben ona ka, i se nune'e keta haluha fó konvite ba ami sira iha ne'e. Seidauk, seidauk, guys. Seidauk, kaben seidauk ida, ha'u mai temporáriu de'it, depois lakleur sei fila fali. So, seidauk, mas bainhira atu prontu ona, ha'u sei konvite for sure, but not right now. Oke, tuirmai husi alin Lucia Monteiro 90 dehan, "How long will you stay in the da, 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 stay safe and take care." Oke. Alin husu dehan, bainhira ha'u hela iha ne'e to'o bainhira. Halo alin di'ak ka lae, eskola Malaysia, eskola didi'ak, eh. Ha'u iha ne'e to'o lakleur fila ona. Pokoknya ha'u iha ne'e lakleur ida. Ha'u sei lakleur fila. So, yeah. Aida da Silva dehan, "What kind of visa do you have and where did you apply for it?" Ami-nia visa ne'e apply iha Timor i visa servisu nian. Okay, next, alin Monteiro Nino dehan hanesan ne'e, "Bin dehan bá fali USA nian ou saida?" Ha'u mai USA, mai servisu nian. Mana Bonita, bainhira fila Timor ne'e husi Binesa? Lakleur fila fali ona. Kay Marques dehan, "Mana bainhira mak fila?" Hanesan, eh. Depois husi Marcelia, darara, dehan, "Ha'u hakarak haree mana foto hamutuk ho mana nia doben." Thank you, guys. So, tada, here you go. Marcela, oke, Marcela mak husu. Tuir fali mai, bainhira lori tan maun Sérgio ba Timor? Oke, ne'e husi alin Olivia. Seidauk ida tanba tuir ha'u-nia hatene, ita iha Timor, aeroportu seidauk loke ba turista sira, foin mak loke de'it ba ema sira ne'ebé hanesan expatriate sira, mas seidauk ba turista sira. So, bainhira kuandu loke ona, ha'u sei lori nia fali ba Timor, tanba nia mós gosta. Agora next husi alin Inocência dehan, "Bin nia viajen ba ne'ebá halo saida de'it iha ne'ebá?" Ha'u-nia viajen mai ne'e servisu. Agora husi Dino Marcia dehan, "Bin, when you come back to Timor?" Same. Husi Chategrinas dehan, "Mana agora iha ne'ebé?" Iha doben nia rain. Husi alin Tita dehan, "Bainhira fila no bá halo saida iha Amérika?" Lakleur fila ona, i ha'u mai servisu nian. Mai temporáriu de'it, guys. When will you come back to Timor? Same thing, guys. Oh, imi saudade ha'u ka? Imi barbarak loos nia husu ha'u mak bainhira fila. Agora husi Kainayo, Ci Takaineo. Naran komplikadu loos. Oke, husu dehan, "Bin bele ajuda fasilita ami iha prosesu payment iha ka hodi asesu kursus ne'ebé oferese husi nasaun seluk?" Bele, cuma antes ha'u atu halo pagamentu, ita-boot sira tenke fó lai osan lai ha'u. Oke, Neus A1 dehan, "Mana quarantine tan iha ne'ebá ka lae?" No. Iha ne'e sira la presiza quarantine, sira hatudu, sira husu mak ita hatudu de'it negative PCR test. Zemeka dehan, "Olá Bin, atu husu, maun Nelson bele hetan scholarship ne'e oinsá Bin kona-ba maun nia history estudu sira?" Oke. Ha'u fó tempu ba Nelson atu esplika ida-ne'e, mas ha'u fó de'it em geral de'it. Nelson hetan bolsa estudu ne'e prosesu ida ne'ebé ke la'ós oin ida de'it, mas prosesu ne'ebé ke naruk. Nia akaba nia estudu iha eskola high school Canossa iha Dili, depois hotu tiha nia, antes nia hotu nia tuir eskola, nia sambil mós tuir kursu inglés tanba nia hakarak atu tuir bolsa estudu hanesan ha'u. Momentu kan ha'u sei Amérika, nia sei sama ho Amérika hela. Entaun nia husu ha'u oinsá nia bele prepara an, entaun ha'u hatete ba nia tenke kursu inglés tanba inglés sai hanesan path ida ba ita atu tuir bolsa estudu tanba application, everything is in English. Ita tenke ko'alia inglés, hatene inglés, mak ita bele komprende inglés, ita bele tuir. Entaun nia tuir kursu inglés. Hotu tiha, nia apply ba bolsa estudu duni. Pas nia akaba, nia apply, mas nia la liu. Depois nia apply fali, nia la liu, nia apply ida, nia la liu. Kayaknya se la sala, nia apply dala haat dala lima hanesan ne'e. Hamutuk US ho Austrália nia hamutuk. Wainhira nia la liu, nia husu fali, nia analiza, evalua fali nia application sira-ne'e, iha ne'ebé mak nia la liu. I nia nota momentu ne'ebá nia iha inglés mak fraku, liuliu iha parte hakerek nian, liuliu iha essay nian. Entaun, ha'u rekomenda nia tenke envolve nia an mós iha voluntáriu barbarak. Atu nune'e nia bele dezenvolve nia an di'ak liután para hatene didi'ak nia hakarak loos atu foti jurusan saida. Tanba ida-ne'e mós importante ba iha ita-nia essay hotu. Ita kuandu hatene di'ak tanba saida mak ita hakarak estuda departamentu jurusan ida, ita tenke esplika klaru ninia benefísiu mai pesoál ne'e saida, ba nasaun ne'e saida. Entaun, nia hodi tuir voluntáriu lubuk ida, lubuk ida. Nia voluntáriu NGO, voluntáriu lokál, voluntáriu barak loos. Husi ne'e, nia hasa'e nia koñesimentu iha área komunikasaun inglés nian, nia área leadership skills, i no mós nia networking, i public speaking, no mós seluk tan. Entaun, nia apply ba iha programa ida bolu YSEALI, ne'ebé mak imi barak mak hatene ona. Nia bá iha US fulan ida, nia konsege liu, nia bá iha US fulan ida. I ida-ne'e ajuda liután nia hodi bele ko'alia inglés, tanba nia momentu bá ne'ebá kan ema ko'alia tetun la iha. Jadi nia tenke ko'alia inglés, terpaksa tenke ko'alia inglés. Husi ne'ebá, nia mai fali, nia komesa mudansa maka'as. I mais nafatin nia hakerek seidauk maka'as, entaun nia tuir kursus iha LELI, parte hakerek nian para bele ajuda nia hodi oinsá nia bele aprende hodi hakerek ne'ebé mak ho istória ne'ebé forsa, istória ne'ebé atrativu i buat sira-ne'e. Entaun, liuhusi buat sira-ne'e hotu mak nia apply fali tan bolsa i hotu nia langsung liu iha kelima hanesan ne'e karik ya, nia apply dala lima. Jadi nia la apply dala ida de'it guys, nia apply dala barak. Tanba bolsa estudu ne'e kompetitivu loos. Liuliu bolsa estudu Amérika ne'e tanba sira presiza na'in-tolu de'it se la sala. Jadi ema rihun ba rihun ema aplika, orsida hela na'in-tolu de'it mak ema hili. So, ha'u proud, proud loos ba Nelson, parabéns ba ha'u-nia alin Nelson, nia esforsu tomak, ha'u sempre hirus nia beibeik, mas husi nia hanesan ha'u-nia maneira oinsá atu enkoraja nia para nia estuda tanba Timor ne'e keras, labarik sira dala ruma ita kuandu hanesan ko'alia ba sira ho mamar, mamar hela de'it, dala ruma sira ladún rona ida. Entaun tenke hanesan hirus sira beibeik, entaun ikus mai nia rezultadu di'ak. So, nia mós appreciative loos, so, yeah. Ha'u atu tanis de'it tanba ha'u mós bangga loos ba nia esforsu tomak. So, ha'u espera katak nia esforsu sira-ne'e mós bele enkoraja kolega sira seluk ne'ebé mak boot hanesan nia, ho tinan hanesan ho nia ka, tinan mai liu iha kraik fali, bele look up to nia hodi esforsu mós. Tanba nia eskola iha Timor, akaba iha Timor, husi foho, i depois nia bele tuir bolsa estudu ka lae. Ha'u uluk husi foho hotu, mas ha'u akaba ha'u-nia sekundáriu ne'e iha Austrália fali. Jadi mai ha'u hanesan mais fasil liu duké nia ka lae. Ne'ebé ha'u bangga, bangga, bangga loos ho nia. Proud Nelson. Oke, tuir fali mai husi Regina Valeiro, yes. Abin sei fila fali mai Timor ka stay ona iha US? Fila ka lae, fila ka lae. Oke, guys. Ha'u sei fila tanba ha'u mai iha ne'e temporáriu de'it i ha'u seidauk mai hela iha ne'e permanente tanba ha'u sei hadomi hela ita-nia rai doben Timor-Leste, nia tasi, nia foho, nia ema, nia buat hotu-hotu. Ya, ne'ebé ha'u seidauk hakarak mai, ha'u sei mai ne'e parese tinan oin. Tinan oin parese ha'u sei mai hela iha ne'e ona. Mas not for now. Ha'u sei fila fali, guys. Where? Oke, mana agora ne'ebé agora iha doben nia rai, guys. Oke, next, husi, let's see, oke. Oke, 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 oke. Dehan, karik bele halo vlog ho maun Sergio. Oke, ha'u sei koko. Ha'u sei koko tanba ha'u mai servisu nian, entaun okupadu uitoan, mas I will try. Husi setang. Agora ida-ne'e husi Miska Lai. Dehan, oinsá mak ita bele ko'alia inglés hatene lalais. Oke. Ha'u, kayaknya ohin ha'u resposta ne'e seidauk, oke, oke. Oinsá atu hatene ko'alia inglés di'ak lalais ne'e iha prosesu mós. La iha ema ida atu hatene inglés lalais langsung kedas, lae. aprende liuhusi kursus, liuhusi nonton TV, iha lian inglés, YouTube video agora, YouTube video, ita bele asesu video sira ne'ebé mak ho lian inglés barak. Jadi, imi bele aprende husi ne'ebá. I keta haluha prátika, prátika importante loos. Aprende daudaun, prátika daudaun. Labele aprende de'it, depois prátika lae, ne'e hanesan de'it. So, ida-ne'e mak hanesan maneira oinsá atu aprende lalais. Ok. Next, husi Genedia dehan, "Abin, boa tarde. Ha'u atu husu informasaun kona-ba preenxe formuláriu EWC nian." Ok, guys. Sente ida-ne'e pergunta ne'ebé importante. Oinsá atu preenxe bolsa estudu EWC ninia formuláriu. Ha'u rasik seidauk preenxe ba ha'u-nia an, tanba ha'u nunka tuir bolsa ne'e, mas ha'u haree alin barak mak tuir, i ha'u ajuda mós alin barak oinsá atu preenxe ba sira, ya, jadi ha'u komprende. Mas se la sala ha'u mós nota, iha kada tinan sira iha sempre iha mudansa uitoan kona-ba sira-nia bolsa estudu. Se la sala sira-nia application, sira tau iha sira-nia website, i sira sempre halo avizu iha sira-nia pájina Facebook. Portantu, ha'u rekomenda ita-boot atu follow sira-nia pájina Facebook, EWC Timor-Leste nian, i no mós cek beibeik sira-nia website. Tanba sira sempre tau sira-nia application iha ne'ebá, informasaun iha ne'ebá, kuandu sira-nia bolsa loke. La'ós sira-nia de'it, sira mós sempre fahe esperiénsia kona-ba sira-nia alumni sira-nia esperiénsia, sira ne'ebé agora eskola iha US, hotu tiha ona ba servisu ona, fahe sira-nia esperiénsia iha sira-nia plataforma website, iha ne'ebé imi bele asesu, hodi lee, i no mós hetan inspirasaun mós. So, make sure to check out their website or their Facebook page. If you don't know, let me know and then I can share with you guys, okay? Okay. Iha ne'e husi Pietra Maria dos Reis. Dehan eskola ka servisu? Agora ha'u servisu. Okay. Ida-ne'e pergunta ikus husi Vania 19 dehan, "How to write a good essay for scholarship? Thank you." Okay. So, ha'u sente pergunta sira-ne'e importante lahalimar, tanba ida-ne'e mak alin sira barak mak hakarak hatene tanba mós menus koñesimentu ba iha hakerek essay nian. Okay, oinsá atu hakerek essay nian ne'e, em geral, oinsá atu hakerek essay ne'ebé di'ak, ita mós tenke hatene oinsá atu konta istória ne'ebé ke di'ak. Wainhira ita konta istória ne'ebé ke di'ak, ne'e ita mós iha high possibilidade, high possibility atu hakerek essay ne'ebé mak di'ak mós. Tanba saida? Tanba iha essay ne'e ha'u atu esplika de'it katak ninia, esplika iha maneira simples ida maka nia hanesan konta istória ida ne'ebé mak iha introdusaun, iha body paragraph, i no mós iha konkluzaun. Agora, ha'u esplika uitoan kona-ba buat tolu ne'e, introdusaun, body paragraph, and konkluzaun. Iha introdusaun, ezemplu, ha'u fó ezemplu hanesan, ha'u bele dehan, ne'e ezemplu ne'ebé simples, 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 para imi bele komprende. Mas bainhira imi aprende, sei iha dinámika, sei iha buat kle'an liután ne'ebé maka imi bele, informasaun kle'an liután ne'ebé maka imi bele hakerek di'ak liután. Mas ida-ne'e ha'u fó ezemplu de'it. Ezemplu hanesan tópiku iha introdusaun dehan ha'u atu fó introdusaun kona-ba nasaun Timor-Leste. Ezemplu. Ida-ne'e mak nia introdusaun. Depois, iha nia body paragraph ida, imi bele iha body paragraph ida, rua, tolu, haat, konforme de'it. Ezemplu se body paragraph tolu. Entaun, body paragraph primeiru ida iha ne'e, iha tópiku ida-ne'e, imi bele ko'alia kona-ba Timor nia lokasi, nia lokaliza iha uitoan ne'ebé. Jadi, imi bele esplika Timor nia lokalizasaun ne'e, nia iha fatin hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'ebá, husi Austrália ba iha Timor ne'e, ho aviaun ida-ne'e, ida-ne'ebá, i ho oras hanesan ne'e, hanesan ne'ebá, i buat sira-ne'e. Depois, iha body paragraph segundu, imi bele ko'alia kona-ba Timor nia kultura. Iha Timor ne'e, nia mós iha kultura hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Imi bele ko'alia kona-ba nia distritu hira, depois ko'alia kona-ba nia kultura. Espesifikamente nia kultura. Labele halai sees fali husi kultura ba fali buat seluk. Kuandu kultura, mak kultura ona. Ko'alia buat hotu-hotu, mas tenke mai connect iha kultura. Agora, depois iha body paragraph tolu, imi bele ko'alia mós kona-ba nia fatin turizmu nian. Ezemplu, iha fatin, iha Timor, iha mós fatin turizmu ne'ebé maka oioin. Jadi, imi bele esplika kona-ba fatin turizmu iha Lospalos, iha Dili, iha Ramelau, iha Matebian, iha Likisá, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. I hotu, imi bele halo nia konkluzaun, ne'e hanesan imi atu taka fali istória ida-ne'e. Jadi, imi bele dehan, oke. So, nasaun Timor ne'e maka hanesan nia lokaliza iha fatin hanesan ne'e, nia iha kultura hanesan ne'e, nia, ohin ita ko'alia kona-ba saida, nia iha fatin turizmu hanesan ne'e, i depois nia iha tradisaun hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. So, finish. Jadi, ida-ne'e hanesan esplikasaun ne'ebé maka mais simples, ne'e. Imi labele lori ha'u-nia esplikasaun ne'e simples, ne'e, ba hakerek fali imi-nia essay hanesan ne'e. Mas ida-ne'e atu hanesan loke de'it imi-nia hanoin katak hakerek essay ne'e something like this. Atu imi atu hatene kle'an liután oinsá atu hakerek didi'ak, ne'e imi tenke aprende. Tanba ese ne'e la'ós buat ida tuur-tuur ita hatene, lae. Ita tenke aprende kursu. Tenke kursu. Ha'u uluk iha eskola iha Austrália, thank God, iha SMA sira komesa hanorin ona. Mas sira komesa hanorin ona. Depois ha'u bá fali US, mós sira komesa hanorin ona. Mas iha Austrália, ha'u mós rekruta mentor ida ne'ebé mak mai hanorin ha'u kursu oinsá atu write essay duni tanba mai ha'u difisil halimar momentu ne'ebá. Ne'ebé ha'u rekomenda ita-boot sira atu hakarak atu hatene, tenke bele aprende mós husi YouTube, imi tempu agora imi bele aprende husi YouTube, iha Google, imi mós bele aprende iha Lely, tanba Nelson aprende iha ne'ebá. I imi mós bele rekruta mentor ida ne'ebé maka bele hanorin imi, tuur hamutuk ho imi, hanorin step by step para imi bele hatene lalais. Ha'u ida husi mentor ne'e lalais liu duké husi eskola, tanba husi eskola ne'e kan ita ema barak loos, ita ema barak to, jadi mestre ladún iha tempu atu fokus liu ba kada estudante por estudante. Entaun furak liu ita rekruta mós mentor sira ne'ebé maka sira komprende di'ak kona-ba essay no mai hanorin ita iha uma kedas. So, ida-ne'e ha'u rekomenda. Oke, guys, ha'u sente perguntas to'o iha ne'e de'it, tanba imi-nia perguntas barak loos, mas barak mak husu hanesan de'it. So, thank you so much ba imi sira ne'ebé mak husu ona perguntas, i ha'u sei bele halo fali video vlog sira seluk bainhira ha'u iha ne'e. So, stay tuned ba ha'u-nia video sira-ne'e, i keta haluha subscribe, se imi seidauk subscribe. Once again, thank you so much for watching. Espera katak ha'u-nia resposta sira-ne'e fó resposta di'ak ba imi hotu kedas. Thank you. Bye.